Hallelujah. Yeah. Ia le tua ni tai au. Matango fie le aso le li. Ia natu e vele ni tai mie. Fa ia musui o tina e fa whelua i ma whatalo whatai tatou po kalami. Tai mi foi nei o le va au fa o tanga. Ia li yo te mo tatou fa soa ni aso ia mo mo na fa whelua i ma whatalo whatu le pa ia ma le malu le o fa fonga. Au whaongolongo le tatou po kalame le Klopo TV channel. Ia. Natu o leo toi mo sawa no le leia o se lao lao i whai tatou toi mafuta i. La loi fo nei fali. Mai le tolu vai aso pe ona iai. Ia. Sa whengai ma malo longa fo ia. Mese fo yo o se singa i ainga. Ia vene teimi e whaatalo whatuai le tatou po kalame. Ia whawhiloa i toi na i tatou o ma pa anga o nipo kalami talofa lava ia o tito luaiva tuponai nei wa toe amatalia vo tatu fasalau ia ma tala le luaiva tuponai ia o le va al faatanga na tolo manuia o Samoa o manuia foi o ile aingo le tua nei tai au e fa talofa tu ma fa filo ia toi swafa man malo i su kiriso tatu ri i mal tatu faola swafa leo mfai yon tatu vala o swafa foi leo mfai yon tatu toi feilo i manuia fa tai sa mo le tapo inga fa tai la talo at talo mai ia leo toi foi manuia mai ai mai fainga malo longa tolu vai aso e pe ona yai ia vele temi fa talo fa toi ia i se wo se tongane o se to fine ia po se uso foi le tai ia ua maua mene po kalame whatalo what fo i nei tatou matua o eu whapenao na whato atau mai so tatou atunu o New Zealand nei ia whatalo what ia to ua maruru whaise maruru o ni tai au nei vai aso atoa sa iai Samoa ve vela na vai aso tolu vai aso mai iai Samoa ma te tio ve vela o le afu oka a whaftai le atua ia le uto e foi mai oko soka mari me la lea Samoa nai matua foi o whapenao atau mai so tatou atu nei mai Samoa ia tau tua nā ma oe le tama malteine ia me se foi o nei aingo lo whamautu ma nei tatou matua o whaisi maruru tau tua nā ia ofu ma whanwhana i o tōtini me uma whapena e tā pena mo lātou vai sanga vai vivela ia vai ki polo o mea mga kau ka penga me le whatalofa tu au na tofia le atua e la se mea maua mani po kalami whatalofa tu le whaotanga i au tau sunga i whawhenga inga mwhalitua runga i au na malolo manu malo me se ona i whalitua ia me se foi o niso au na whapenao na tatou maua pere nei mafutanga i lunga nipo kalami whaatalo whatu patele ia miso tapo sa so o lava se tapo inga amen o nipo kalami le whapitoa se tapo inga it's not a religion ia la lava le karesia ia wa ve lava nei por kalama ma por kalami foi tatou whasoa ia le lupo le tua me le whaatalo whalo ia tu ni tai au ia mo po se whaatalo whalo ni tai au li sunga whatonu ia male whatua ia sara whaatalo whatu ia te urua no leipo kalame ma nei avanoa whaatalo whatu fo le sunga ia nanai ia me se fo le whatua ia flo ia ono le tautu eino leipo kalame le tolu wa yasu sa tatou walwalai ia whaftai ia le tua lewa tue fo i mei whanua ia lava sulo tino ia lo maua pere malosi malola maloroina ia le whangaroina fo i whaatalofa e lato malavo mei moa mai rungo le penga te whailani whaatalofa tu se matu te tai ia i Australia ia me se au na tofia le atua i le sunga le whailautusi ma te utupe mo ratu whatua ia me se au na tofia le atua ma ua mani po kalame whaatalofa tu fo i le matanga luenga i Samoa sunga o pelonge ma whatua me se fo i o
lau sunga le whengainga toa, ma whatua ia ele. Hallelujah. Mese fo yo sunga whengainga ia pati, whatarofa tu swafu man malo Yesu Christ. Whatai mo mea uma. Lewa tau mo mia malanga mare, whainga malanga i New Zealand nei. Ia le tua, whamuia le tua i meu whanonga ino no na ua. Ia iailanga leo le tua la tau mahtanga. Ia e whangaroina fo i whatarofa ni tai au so tatu wa tunu pele. A umisa whatarofa ma umisa mahtala ni tai au. Lango sara le ua. O levo no tatu wala tolu vai aso le se mele titi. Mele whatarofa tuai tatu maftanga. Ia e misi fo i o le whatarofa whapitoa so tatu wa tunu pele o Samoa. Ma ua mani po kalami. Ao mai e Samoa e. E tele ni so la to sa maua tala ma mai feedback e fa tai mai. E maua la no e mata i ma fa longo mai. Ia le tu fa tai o manuia ni so. O loto ma fina ngalo i sa mo ni po kalame e le ma ua. Ai ono le tu. Me le fa tai ai ni fiafi ma nei foi au uli. O ni tai au le mai to lo tel tas. Ia e fa tai atu mo la tu uma e sa mo mai le nga fa tai o po kalame. Dai mi fa long oi ia fa tai ia le tu le maua ia to te le la tu lo maua ni po kalama mata mai i dai mi wat o le live ia stof me foi da le fa talo fa sa mo se wat pele fa talo fa tu le sunga palmia ia sunga ia la uli le mari toa fa talo fa tu foi fa tu ma no falo mo ia tu le fa talo fa le ka peneta mal palmene ia le tua tatou e whamoe le tua me uma. Ia, nei la fia. Te le ali tala fia whai ma tele ni whatarofa o lo levanga vala. Ia vea fo ni tula e whatarofa lo ia tui foi. Ia, ina yo ainga ma ina tina sa matou whailoa. Ia, mese foi o nisio sa vala. Ia ma whamuri atu. Ia lewa toi taliu manui ma whai ngā malanga. Ia le atua. Whatarofa atu fo tina. Leo lo fa pena na ta pena foi wan ta polita yao ya le to talo faritina sa lo fala sunga fa fininga ya vi le tua ba ya sulo le tino de alo fa malanga le yo le tua yo foi tanga ta amen ya pe ale anga le yo le tua ya ti o aleluia mai lona tumua e pa ele lo fio vai e fa pena na ele fa unha mana tua lo tutu la ai e ala ile upulea fa malo sia e tato ele o se upu e au mai tato te tafu fau ai a ole upu e fa malo sia io tato tangata e sa ili ma fai tau ma a tātou tō manatu i lea lofo lea tua i o tātou tangata. Amen. Wana lea i lea tua. Ia, ai longa e se a tātou tō eno nofo atu i lunga le nei lau. Ai whawhetai lea tua i lona lofo ma lona ngale. Pi i ala lea li i le nei tai au. Hallelujah. Maro, ia lea tua. O le tua whawhetai tau tina tu se fui whamunianga i le masau sarofo. Yes. Lea ngai. Lea se upu e pa uma i fonga o le tua whatanu ina manu me uma. E la le ni tai au, ia whatai atu mo whamunianga ni tai au, ia. E no Samoa, ia o le nāle, whawheroa ima whatarofa. Ia o sauni fo i whasoa o nei aso ia. E sau kofi. E sau ti bevela, ma whawhana ai. Ia. E lau whasoa e rese whasoa na ma, o whasoa mo tātou uma. Tau fi se me lei e tia se me fa le lei vai se me e ta pena i lo wolanga ta pena i lo ainga ta pena i lo fa na vai se me lei vai se me taunga e lo se me lei mo ni no ka ko ye vai tau tal fo ka ko ai telo me tu mai lo lang alo fa ngai ka ko fa na ka ko mata tu ngore e a ri fe ta tu fa so ni ta e se me kau ki o le rio lo langi, kau whai wha soso, kau whai e whili mati apolo e tu se loto reanga i loto whanau, e se e mafua mai ai, e mafua mai e o te tai, mafua mai te tai. Ia, le lau kako papa ia sa tu mari nei foi tō whingo te tai, iwa,
o solo mua ia la ko fa vesi le la ka ko ai ya lo fa na lu ka ko maka ki mo le lo le sta matiti mo le lo le so mo le lo le tu ngane le tu fa fine mo le lo tu fine tu ngane ai se ta ua me la mo ka ko ye o la wo lu ngal ka ko fa ka umale mar ka ko tala o ka ko fa ta ngale la ka ko fa so ai ma tu fortina e stato fa solo e se non fai come e cauto su fit ai o tala fa per non fa pina o ciao a to mai le tu la e ma fai e cau e ele me cau ele fai e que cau se cau ele sa me cau e cau mai sa me cau ai aru la que cau la cau pio cau la fai mai fa e cau me cau e cau e sa me cau e fa onha ai alu fo i ngā ruenga le tua po whea lava ki alu ki kaua ki alu mora awala ki kau mo le tua e ka kauanga i sau mea kau i iei se mea tau e ki alu mo oe me fo i la lea a whaafonga menga i whanau ma tala vou lea wa ruki aku le waa au whaotanga tai au nei vai loku supa ianga e rani ki whaasanga me rumor kiwi i ai whaolongo mai a whaila e ke sila fio o ngai ei mea kau ya oe au mea kau o kingo e lea o ngā ya oe mea ngā ai se me kau fare nganga ke loa ya nga mo la fo se tu fa ko ni ta o po le tu la nga kau nga yeso of tau a to mai le ku ki kau ai aru le loku ke kau lo of tau nga of nga le nga mi ke ni e lo ko nga mi ni of kau fare la lo lang amen ta la fo e lo to nga mi se of tau fare la lo lang ke ni ka ko va ai le la kau mu kala tu spaia amen le la kau mu kala perfecta ma la apostolo le kau kilo pe ai tala ka vika tala pau meia a tol tu na nau fa nau lan sala a matua lan sala fa nau mo le lo le ka kilo i ole i loa e tu planga tala vo le me ngori ole ka kwa lu ka le la ni tau ia o ka ko kusinga ai au eta pena il ni tai au ka ko mus fa manatu ai lo sa praise the lord ai lo sa au e alu mo le ala tu na ma o lo sa e se fe lo sa me se fe oi au ma ye sa mo tolu ba ya sore ma o ngi se fa ya ko dala ni au ma ye sa mo sorry eu ka ko kilo uma kwa wa le se me po sa re ka kilo uma kwa ngi mera tupu sa mo se kami ele asa le aso ma le fa ave lave tau ta vale ke lo wa va ai yo mata o ka mo ka como I believe le mafu anga ri tupu fa la vela o lo le e lo me la tupu sa mo le ngala ve ta vale le se fa uta praise the lord ele fa sele po le poto al tau tai a sele nga ya ke lo ele se fa uta o le sta ngata le la ka vale ai le se fa uta ki nga tanga ia tu be vai ku ska ka le piko ku o le ka vale la sol muri mai e nga o ka vale ya wangi ku se va no ya o ka vale la sol nga ya mu anga ye lu me la nga le nga tu pu fa bla o le la tu fa tanga le ku e sa fo tanga le lu mai ve o le nga ka la sa sol muri mai amen o la sa fo tanga le la ku o ya le tanga fa ma fa ba ngel te lo ele se fa mo ku no keep way Pela nga le nga tupu fa bla ve o ke mi o nga ngata la so mo lo aso va ye le benga fa ngol ben ron ele tu va nota ngata o fa kulo la nga e se fa ta o fa mai le va ya so ato nga ye mai sa mo ma ke le fio iska vali no for fa le da so ato a ke lo ke fa ta le tu ayo me le nga ma se fe ma o fa le ma ko yo o mai o le lo fole tu o lo ngi me vula le linga fa inga ta to yo aku ngi usila o mo tanga ta le ni ma fa ma le le se fa to te a fe ta vale me la le sa u se fe malanga i lungo lo sa a fa fonga mai fo ta to sa mo a fe ta vale sa mo fa mo le tu wa no a wa ku ria lo sa amen e lo la va o tausi lo so fu ma lo ina ma lo life
Kango e whaila u ave le me ke lo ke saunga le muai. A whaifu ngai ave sau whanau. O sa moe le ngifu sipa o komiki. E si aka mu ke ko lua lai ave ta van. Amen. Ke kan kongu lo kalanga. E si aka mu ke ko lua. Alai ave ta vale. E ku le ska me ki ki ska me ki la si. Mera le sa moa a whai te alofa i lau whanau. Wha mole vai le fu sipa o lau whanau e ave ta van. Ina ia sefe lau whanau sefe oi. Ma sefe mo le stangata le la whainga lau ta van. Pe yo se Papopo nga ia e manila ni taimi o la tua tulola no el tina la inga. Ia mo tatou fasoa al tatou tusi nga wai lungo le fese ono fai mua tau tua su mafitu po su lima. Ia e of tau ato toa mai le tua mga o mia ki kawa. Amen. Ia tatou la manoli. Hallelujah. Tatou fasoa. Aile i amataina le tatou mata o pune taya. Tatau lava ona tatou atu le mo le atu e si tatalu. Le anga a alu le tangata na o ia lava i le upo le atua. Aile anga pa ia. Amen. Ele ai se fesua soani mai o le anga pa ia wala. Ua fai lava i lona poto. Malona ata mai. Malona i loa le upo le atua. Aile o iai se fa unga. E tau ala ona tatou wo i lumo le atua le tatalo nei tai au. Amen. Na ia whao umai le atua e ala ilana upu. Io e le atua lo mātou tamā nei tai au. Alleluia. O outou e tae alo pai malo sisi le ese nei tai au tamā. Amen. Ona o lau upu, e le alu fua lau upu e au noa ma le wala au atu i ate ui. Ina ia e alo whamai ma e fisosoani mai. I lo nei tangata tamo whai. Lo nei tangata o te fia whaalau te leina ma fia whailoa ina lau upu i au tangata. Mai le ato atoa, mai le se lau pasene. Alleluia. Mai le mana o mio o loa nganga pa ia. Tai Yesu. Tai toa lua ina mai ma ua nei tai au. Tama. O te le alu loa lava i lau upu. Pe au noa ma oilo matu tama. A fio mai la ia i le nei tai au le atua. Wha mole te e fisosoani mai. E le aiso ato atoa. E le aiso se lau pasene. Alleluia. E le aiso wiloa o lau a fionga pa ia tama. Ai, mafua ono o wiloa mo o malama i le winga o whaupunga o lau a fionga pa ia. Ona ua e li lingi mai lo mana i lunga ia i ma ua nei tai au tama. Whamangalo se whaale tonu, whamangalo se aleu, whamangalo fo i se i se upo e tau tala ai le atua na tia lava lo tangata whatau wa. Le ta fu e lo sa tau. Ai whaamala malama o ia nganga pa ia i loto mawhina ngalo lau whanau. Whaalongo lau whanau mata mai. Ina ia tupu lau upu i loto mawhina ngalo lau whanau tama. Ina ia la mona le leie lau whanau. Lo feta laitu sao ia i mātou. Ina ia ati ia e ailo mātou wo langa wha lea nganga ia ati oilo mātou watua. Lea tua mātou te wala au ia ati oile nei tae au wha mole tama. A wina mailo wanganga pa ia mo i maa ua le nei tae au. Wha matala lo tō ina au ia au. Au a fionga pa ia i te tonu ia i mātou. Ma ia whaamalama ina ilo wanganga pa ia, winga male a ano o lau wheta lainga i o mātou loto. O lau upu lea tama, a sa unilo wa fine whaasoa ile nei tae au. Ia whaasoa male poto, whaasoa ina ia langona i lau whanau. O loo ia ilo wanganga pa ia ile whaasoa ina o lau upu lo mātou tama. Fo ile vi inga. Fo ile whaamanu le whaane tanga ma le whaane ne enga ia te oile atua. Ona o Yesu. Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ia. Hamalulu atu fo tama ne tae au. Ona e te tau lava ona a whea le. Lea nganga pa ia o le atua. Lea ngai.
E le aluloa lava lana upe au noa male. Pala au atu ile anganga pa ia fesusoani mai. Ia. Whawhitai fo tamai ne tai au. Ona o le avanua na te tuina mai lo tangata o te tufai le upo le atua. Ia. Awai le whaia lava sa uloto. A le au mai lava se avanoa mai a te ia. O te whaasoa i nai le upu. Ia. O te nofo a ai whaasoa ia. Pei ona iai ne tae au a. Hallelujah. Ia. Whai mai le tatou upu ne tae au. O futau ato atoa mai le atua. Amen. Nai le e feso e ono whai upu e mua su fitu a. O le tatou lutala na ne tae au. A o le mata upo le e feso e ono whai upu mua o su fitu o le au whai tau wina. O tau le whanau. Ia o tau whaalongo ia o tau mātua i le ali. Awa o le mea tonu lava lea. Ia e awa i lau tamā ma lau tina. O le urua i tu la fono lea ua iai le mea ua fola ina. Ina ia manu iai oe. Ma ia e no fotulu iai lunga o le lau ele. O tau tamā foi. Awa nei tau wha ono atu ia o tau whanau. Ai a tausi atu iai ia o inga māpua inga le ali. O tau polonga. Yo tau whalongo yo o tau ali i la le tino. Male matau, male ngatete. I le whamaoni o tau loto. E peise a i wa whalongo ia keriso. Awa nei whatanga au auna. Pei o e whawhiawhia i tangata. Ai a whapei o au na keriso. O e whaile finangalo le atua ma le loto. Ma le fia. O loo au na tuai le alii. Ai leo tangata. O loo tau iloa o le na te whaia se a mi o le lei. E mawalava e ia mai le alii. E tusa ma le alava a mio. Pese no fupolonga o ia. Po se sa o loto. O tau ali foi. Ia o tau whaia ia lava mea ia lato. Natu ia le whamatao. Ina wa o tau iloa o lo o tau alava ali o langi o ia. E le whailonga ina fo i se tasi e ia. Ngata mai na a. O tau le whanau. Ia o tau whalongo ia o tau mātua i le ali. Awa o le mea tonu lava lea. O lo o. Tala noa mai Paulo i le tae au nei. Ia te o tau le whanau. Tatou umalava. O whanau tatou wale atua. O lo o mai le upa le atua ia tatou umalava i le na o le whanau. Tatou umalava o lo iloa le finangalo le atua. Lo iloa le upa le atua. Ai le o malama po le a tonu le finangalo le atua. Mo lo tangata ma lo fo i tangata. O le mana onga o le atua mo i tatou. Ia tatou si tai lana upu. Ia tatou whaalongo i lana upu. Ia tatou ngā wai le upu a le atua. E leo se upu le tangata. O le upu a le atua. O lo whape nao na tau mawhai le atua. Ina ia ola ina le tangata. Le upu lea. Amen. Ola ina. E whawhewheo na e ola ina le upu a le atua. E whawhewheo na e ngaluea ina le upu a le atua. O lo wiloa o le vā oe ma le isi o uso a tangata. O lo wiloa upu e te tautala ai, e te tala noa atu ai i le isi o uso a tangata. Po o mātua foi. Le anga o le whapitoa lava le upua a Paulo le tae au nei. Ia te o tau le whanau. Pei foi o mātua i whanau. O mātua o lo tau mawhai e o le whanau le upua le atua. Le anga o le tūla whono mua lava lea. O lo o apoapoha i mai mō le whanau. Ina ia i loa le whanau o na hava i o lato mātua. Ia i loa le whanau o na whaapale i o lato mātua. Ia i loa le whanau o na ona inga.
lato matua. Amen. Honor means you believe your whole life to your parents. Olo tangata atoa ave te alofa tua yo matua. Te usita ia tua yo matua. Te ngā wai ai le upu ale. O le upu la tala noa mai ai le matua i le whanau. O le upu mai le atua. So se matua alofa la e whawhanga i lana whanau i le upu ale ali. E le whawhanga i whanau i upu mai le lalolangi. Upu nā mai le lalolangi. Ua matua matautia le malolosi. Matautia le atatou whaawinga ina upu mai le lalolangi ele oni upu le lei. Ele oni upu e langona ai ale whanau se alofa moni o le matua i ate ia. E langona ai ale whanau o lo utamai se a upu na te lafo mai ate au. Penafo e lo tina. O upu lana, o upu mai le langi. Ele oni upu mai le afionga pa ia le atu. Ale fai mai. Ole upu ale atua e te sasa ai lau whanau. E te aoa i ai lau whanau. E te whaatupula ia ai le nau mai o le tamai titi. I le upu ale atua. E te whawhanga ai lau whanau. Ole upu ale atua. Ele ole whawhanga o lau whanau. I upu whale lalolangi. I fungo la au. Leanga matau tia upu na tato te au mai ai a tato whanau. Le longo maalia i nai whanau. Le longo maalia i nai tamaiti le. Ia upu tato te au mai. Upu whale lalolangi. Tato te avatu ia i lato ea o hao i lato. Ai whai mai. Whai mai la i o Paulo i. Ia ava i lo tama ma lo tina. O le ulua i tula fono le ioe. O le tula fono mua le ana tu ina mai i le whanau. Ina ia i loa e le whanau o na ava i o la tau matua. Ina ia i loa e le whanau o na whaapale pale i o la tau matua. E le o le whanau e wha e answer back mai matua pe a tala no atu i matua. Amen. Ele mana o matua ia ola falo lo le whanau. Ia ola fia ai le whanau. Ia ola pa ye le whanau. Mana o so se matua lofa. Na te o le whanau i tūlanga uma o le olanga nei. Na te whaasoa i ai le whaolatanga. Whaafewhea ona e talia ina Yesu Keriso e vea maarim whaola i lau olanga. E te tala noa whapena i lau whanau. E te whaasoa whapena i lau whanau. I tūlanga uma i tu tono le ngaluenga le atua. E te ave iai upu malu. E te ave iai upu e la ngona ai i loto le whanau. Sao le so tama. Wa le taimi ai. E umatu ai le tama ma le tinali nei la lola. Ala wa tau tu lai mai wa tau maua. Mea ia na tau mawhai atu ai matua ia te o tol whanau. Tau mawhai atu ai matua e una i o tau ina ia o tau wo. I le a onga tau te maua mai ia se mea o ngā. E atia e ailo wo langa wha lea nganga. E atia e le ngata i tutono o onga. Au tutono foi o le kalesia o le lotu. E le mana o le matua ina lea mātou tito anga mātou te o le lotu. Ala te nofo ai te le o amana ia mai. Ia le mea le tau mawhai atua i o mātua. E le whapena la se tamai titi e alofa i sona matua. E le whapena se tamai titi o lo whapena ona tau mawhai ona inga o ngā parents. E le whapena o le tamai titi o nai loa ona o ngā parents.
o le tamai titi e lata lava i le tuai pe o la lea o fasa moa. So se tamai titi e lata i le tuai. Po so se moa e lata i le tuai. O le moa manuia na. O le moa na te aia o manga penuia. O le tamai titi e pipi i ona mātua. Balata i ona mātua. O le tamai titi manuia na. Wafo i lae e leo whama muluina e mātua le manuia i le whanau. Se vanga nā lawa wawa ai atu le matua i le whanau atu lai mai le whanau. O se whanau e alo lofa whamaoni i le atua. O se whanau e ngā wai le atua. O se whanau e whaia le whina ngalo le atua. Ko ke iloa la o whanau ngā whanau manuia. I le o le manuia i mea o le tino. I le o le manuia i mea o le laulangi nei. A o le manuia mai le langi. So se tamai titi lava e ote atu i ailo na matua. Ai usitai ama whaalongo. Talia le upula e ote atu ai le matua. Tamai titi manuia na. Tamai titi whaalongo na. Tamai titi fo na. E alofangia. E le ngata i le alofangia tutono le kalesia. E alofangia a inga o lon tamama, a inga o lon tina. Tamai titi manuia na. E whawhetai e alo lotoli. E nei matara upo nei tai au oka se maana. E manuia i alo tangata de upulea. Le anga lea o hao mai ei tātou. Tātou umalava o whanau tātou a le atua. Lea o hao mai ei tātou e le atua tai au nei. Lea lai whai mai paulo. Ile e kale siale i e fifu. Aleluia. Yeneri. O tau le whanau. Ia o tau wava. Ia o tau whaalongo ia o tau mātua i le li. Ioe. O tau mātua o le uluwai whaia onga le ai tonu o le ainga. Ia o tau whaalongo iai. Pe a vatu lava la le tala e le longo malia i lau whaalongo. Se usitai. Whaamole mole. Usitai. Le anga o le upu mai le atua le uluwai atua i mātua. Ia te o tau whanau. E leo se upo mātou. O le mātou te tamo whai ina ia maua e o tau ni luma na i le lei. Ma ni o langa le lei. Ni o langa i fua tele mai. E whape naona. Ngalue e ina aile ngalue ngale atu. Tai me o mātua i mātou mātua. O tu lai mai o tau whanau. Tu lai mai o tau. E whai ale whina ngalo le atua. Ai sea. Ona o le upu lea na whawhanga tuai o tau i le aso ma le aso. E lei whapea na whatala le mātua i upu e avatu i ate o tolu whanau. O leo na ina mātua ina i tamo whaile whanau. E follow up mai le awa inga le tamo whai atua i mātua. Wa tātou te le se lau pasene i le upu le atua. Tofu lava i tātou ma vai vainga ma whale tonu. Ma se se. O le upu ai a le atua. O le upu e a oao. E a oai. E wha tonu. E wha poto ai foi tātou. Tātou umalava. I le ami o tonu a le atua. E leo se upu lai a mai e tātou te tawhawhau ai. Nā le tātou o mai a. A taua o le aso sai. Tātou te whita ngofi ai le tuspa ia. Walava le aso mo i tātou. Le ai. O aso uma o lowo langa. Aso uma. Amen. Taimi uma. Ia taimi panga noa o lo tangata. Tango e fai tau le tuspa ia. Pe ai le tusi titi lea pe ona tala noa mai le tuspa ia. Tama fai e sa ili. Matoa sa ili le malo le atua fai mai e whao popo. E whao popo mai ati o e manuia o le atua pe a fai. E lo loto la walu le upo le atua. Tu lo va ale lo loto.
E te maua mai ai ia. O ia e te iloa, o ia e alu lufa lele i le atua. Se whea sau tala. Le maonga le na maoa i nei Samoa. Pi ia le atua. Ma te le io, ma te tawhawhao. O e whawhetai alo loto le atua, o mao mai. O wa iai foi se anganga fōua, abe tu tonu ole. O le kale sia. O le anganga. O se anganga e whaamanu ia ina ai, tu tonu le kale sia e ala, i le tāleni, na fōa ina iai le atua. Amen. I le tamama, le tinama, le whanau. Ua te i ale e kale sia i le asusa. Ua mao atu ma le anganga lea. Ai, a watu loa ua whao ngai tu tono le kale sia oka. Kua pe lesi a matou loto i le asu. Le asu sa muli matele i o mai. Kua pe lesi a matou loto i le urunga li i malana whanau le pese ino vi ingo le atu. O le umi o le matou vi ingo. E whaida lau tala. O si whanau o si whaife au lea. Ua au umai le whaleo leo. E le whaia le wala au a mua tutu i lumo le wala au. Whanau uma le kalesia. E leo se mitanga i o maloto. A le vi inga ma te whaafo i le atua. Amen. Ma te whaafo i le atua ona o le anganga. Le anga e mana mia le atua le anganga. Ina ia awa ne whano le anganga. Mana mia le atua. Mea ngai whawhetai ai lo to le atua le maonga le maoa nei. Na umana la unga le tamai. Le asu Samoa mo whaapea la muta ai. Ai toi wala au mai fo. Pas. Wha mole toi fia. Mana au mia lau susunga la unga le upu monea sa muli o lu. Sa toi tu la ita mama la unga la vai whanau. Wha maa losi la vai whanau. Wha whetai ale loto i lea li. Oka. Ele o se vi inga. Ele o se vi inga. E wha whetai le atua. Ona o le wha ngā ina o le tangata valea. Ma le wha tau vai wha mai na ile mea poto. Wha whetai le atua. Ona o le tangata. E wa ai maua lalo i le isi tangata. E le iloa o le tangata lea. O lo wha pena o na wha o ngai le atua. O lo wha pena o na wha manuia i ai le atua. Ai sea. Le anga fo i lai wha pea a lai ta whao. Ai le ai. Lai e avelo na loto i le atua. Lai e sila mai ai wae pauana o le me. E sila i ai le atua o lo loto. Amen. Ma lo loto. Yereri. E le ai lava seisi mea o sila ma ele atua i o tato tangata. O le loto lava. A le leilo loto. E le lei umau mea e whai. E le ai se mea te whatala le ai leisi o uso. Ai te tu maua lalo ai leisi o uso. No, tu tusa o matatou i le sila whanga le atua. Po le alo vai ma lo va le alo whata walo le losa mea. Se fatu lai o le atua pe a ma tua itali tonu o le atua na te mawhaia mea lava. Le o ngā lalang. Le o ngā lalangi o tatu tangata. E le ai. O le lalo langi ai o le lalo langi o angasala. A o le tangata ia o tali tonu ma whaatua ma ave a tolo na ola mole ali. E whaapena o na tango mai le atua ua apatulo na tali, ua apatulo na fine. Ai sea, leanga lae na te tali tonu iai, palona loto atua, lona nganga atua, lona mafau atua, o lona se laupa sene. Tu uina atu waila na taulanga ili atua. Oka, vi ia lea lii. Amen. I le mata faunga.
o ka se ma nei ai e le fa pena ma o se ma tafu fa na ma o i se ma fa la velape ai lava ai langa le o le atua i le mafeo inga le na ma o e sa o le sa no nga tama na ma o le aso mua ma va ai tunga o le oti ai e felo ai mal tangata le o le ma fa o ta vale ia te lola oe lua lo aso na ma o ai ma mai lo mano no fo fifi le mu le fale mano no fo fifi le mu ia vala au ma ya la na au na ya ma o e le misi le watu au na ya ma to fale watu ma e kai aku ase tanga pepa e fa fe tai alo loto i nai au na ele misi se aso ia mana o mato ti o tai i la to fale ala fingal wenga nai au na ele mana o e o fingal wenga e mana o mai tata noa pe mai ia ni sila nei e fa fetai alo loto le ali sole ese le mata mo fio le atua i aso sai lua ia na ma ia sa mo wa mawala ma nganga wa ave tonu wa fa nga atu le ai ase au nga ta tote au na to ile atua ile ai sa tato nga luenga faia ia tato wo faila tato nga luenga ia vai la vili atua la ai nau mai si uso i le sunga fa fe nga mai ia le foina mato wo le lotu le sa io fa malo se vala aua ia le tama po a mai la to po pena lo lotu pena me lai o tato o mal fa na wale atua o tato o fa na wale ele fa pena fa na o le o tato le upo le atua le o i mai tato le ala ila na upo ina ia tato malo losi le upo le atua ina ia tato wola ina le upo le atua ma ia fa au ngata tau o tato wola mo le upo le atua ai fa fe tai e alo loto i le atua nei tai au fai mai la ia fai punai tolu ina ia manu ai oi ma ia e no fotu lu ai i lungo le lau ele ma ai ile ma nai o le fai tau le fai mai ina ia manui ai oi ma ina ia tato manui ai ia manui a uma ia le fa na wale atua e ala ile upo le atua e te no fotu lui foi la fai mai e fa o popo fa ma au mai ele atua isi aso se tele o logo langa e te ola ma e au na atua i mo ia e tu lui mai ele atua lo wola lunga funga ele lengi pe a fai e te tali tonu ma e lo ale lei lo watua le te au na yai fa mai e fa o popo ina mai o le winga na o le upule atu lui e fa o popo ele fa mai to ese e fa mai fa o popo ina fa tele ina fa tamau ai nga ina fa tau masua ina ia haso o lo wola i lunga nefnga ele fai mai leo fai puna e fa o tau tama foi awane tau fa ono atu ya o tau fa nau a ia tau si atu iai ia o inga ma apopo a inga le ali va aile ma ngaia mai o tau tama va ai o le fai mai paulo o tau tama ai leo fai mai paulo o tau tina le ai o tau tama au o tau te fa ti nga ya o tau fa nau au o tau te fa ono au o tau te fai ana ta mai ti au o tau te awale ti nga lo tona tango lo le ia matua i fai ai fu fa nau a fai ti nga lo to ona o seisi tangata na ti nga lo to ti nga lo to na tangata e o te fai ai fu la fa nau awe te tango fu
o te ai fua tamaiti, ai le ai se mea tamaiti o whaia. Amen. Le whai mai le upu. Whai mai o tau ta mafui. Aua nei tau wha ono atu ia o tau whanau. Aua tau te whati ngā ia o tau whanau. Aua tau te whaia se mea e leanga ai o tau whanau. Ia o tau alolofa ma le wha maoni pei ona whai mai le upu. Ia o tau tausi. Ia o tau wha pele pele. Ia o tau tango ato e opo mai la tau. E alai lea. E alai le upu ma le apo ai o le aoa inga o le tima inga e te amatu i lau whanau. I le leo malu. I le leo i te iloa e ngā wai mai ai le loto le tamaititi a te oi. Vi ia le ali. Amen. Whai mai o tō polonga. I o tō whaalongo i o tō wale i la le tino. Ma le matau, ma le ngatete, i le whaamaoni o tō loto. E peisea i ua whaalongo i a keriso. Waiva ai. O le polonga. O le polonga le whai mai ai le whai tau lea. O tō polonga i o tō whaalongo i o tō wali i la le tino. Longa winga. O polonga. E tau no whaalongo i le kamama le ki ngai i kokongo le ainga. Ai awa le whaia le mea manga awai le polonga. I e whaalongo i le kamama le ki ngā. I mea lai whai aku ai le kamama le ki ngā. Ma ia i loa o ngā makau ai manga keke ai. Ia i loa o ngā fefe ai. Ai aua le whai aku i le kamama le ki ngā e pe i fia liu whaali i mai le polonga. Ai ia whai ma le whai keke mea uma. Whai ma le awa. Whai ma le whaalo. Ia i le whaamaoni o tau loto e peisia i wa whaalongo ia ke riso. Ia wa vai, wa o le ulu, o le ainga, o ke riso lea. Kusala o le kamale wa whaakusa i ai ke riso. Lea la au mai e tamale whaatonunga i le polonga. Ia usika i le polonga. Ma ia whaalongo ai. Whaalongo ai man matau man fefe. Ona i loa ai lea. O le ai la o le kangaka le o kangaka o le ali. Amen. O le ulu o ke riso lava lea. Ia vi ia le atua. Awana i whatanga au na. Oka. Whai mai paulo awan whakanga au nga. Lalo winga o le asau noanga. Awa ke whakanga au nga. Awanga alo saulo ai i whalsafu ka e kango lau kuspa ia. Awa ke alu lo se me ke mga ke alu wai I se kale se kango lau kuspa ia. Every day of the week, always be on the Bible. Read the Bible every day. Ai awanga ngale o ngai kia I lor kuspa ia ai alu lo falla langi. Ai le fai mali tuspa ia fa mai. Awane I whaatanga au na. Ave a toalo wola mo le ali. A fai wa e manao I le ali. Ia e loa ona e ana ina le ali. I taimi panga noa so se taimi. So se aso wa e loa wa saule ali o la langi lona malus. Wa leo tu sa vali le ali o la langi. Ai mai se ale au kershano. Wa matu wa I tau ma fai ale ali o la langi tu I pala ale au kershano. Amen. Se fato I lalo ale kershano. Au kershano ai o la matau. Ma o la hava. E le ma fai ona tango fia I la langi. Le ma fai. Anga foi la ilo la langi e fefe mai ai. I le kershano le ai o la matau I le atua. E ana I le atua. Ana fai mai te nomena I lua sumalvalu. Oka. O so se tangata au na. Ma ana I le atua. O se tangata manuia. E le manuia lai meo tino. Ai manuia I meo langi. E mai. O ka ni wha manuianga nei whai mai el te nome. Tau sao mai el te nome wha manuianga nei a te oi.
Ele ngata le manuia o lau whanau. Manuia lau fale, manuia lau ato, manuia mea o mai te whaia. O lima e mama e manuia. Aia. Ai ari tangata ele ana. Ele iloa le atua. Ma o te tau atu fo i tai au ne ma o wha iloa atu. Le pa ia ma le mamalu wha longo mata mai le nei tai au. Ua tato iai taimi whaingata. Ua tato iai taimi ua. Ma losi mai le fili. Ai whai mai la le whaadingana. Whae ea i lunga lo uru. Aua le tu ua i lalo lo uru whae ea i lunga. Nanga i isi ana saule fili ma atek. Ai ia whae ea i lunga o uru. Ma e wala au atu ia tama. Te le ma whai ale mea lea. O te le ma whai ale mea lea tama. A fio mai oe. Pea o Iosafatu. Hei a Iosafatu. Taimi ana. Sau e le tangata matau ia Iosafatu. Hei wa ele fili la lewa i lunga le. Pei o le one al mata whanga. Whai mai ea. Whai mai na. To atuli li tama lo ma sa ili atu ile atua. Sa ili fa pefea. Ave atoa ia ilo na loto. Ave atoa ia ilo na ola. Sa ili atua ilo na atua mosa la veai. Pena foi ta vita. Tele mele leina faya. Ele atua io na tangata. Aya. Oka. Se lava o le taimi wa le lei o le taimi wa feololo o le taimi wa fa alele lei. So se tangata lava e alu le atua. Ile to e kea ni la pisi e la mai o na talinga. E wala au i le atua fatu tuli au talinga i la pisi e la mai. E fa apupu te tele a ia ua fionga pa ia. Ioi, o la wala au na le atua. O te le to fia manao ni la pisi e la mai lo talinga le atua. Te manao ina ia fa atumu mai o talinga i upo a ua fionga. Fa tau masua ina la upu i tutonu ia te a. Fa tele ina lo wiloa i la ua fionga le atua. E fa pena mea. O te nofo ale matou fale. Ia o tala noa i le upo le atua. O te fa soa au ia te a. O te tala noa au ia te a. O te tangoa fai le atua. Wa ula vale e te fai mai e tama. E te taula ono usitai ate oe. E te tau ono o fai ale mea lewa e fai mai ai le atua i te au le aso nei. E te taula ono unga wai ate oe tama. Le anga au le usitai. Ma o le fai. E isi ale te apolo. Isi a fai ngale ali o la langi lo wo langa. E wanse te ana inga ai le atua ma e fai alo na finangana. Le ai ma se pa ia lo tino. Pe e tango mai ate oe ai sila. Pe e pai mai ate oe la tam fai ai pai mai ate oe. Ai sila ai le mana o soafa Yesu. Mana o soafa Yesu. Pau ana le upo tau tala ai. Awa lava ne e tau tala ai se upo. Pe o le pipili. Pe o le pipili le na fai ai Ioane ma Peteru. Ele ai se ario, ele ai se auro ia ma ua. Ai paule mea ma te vatu ia te oe. Wana o le suwafo Yesu. Tulai ma savani. Waiva aile. E ma mana le upu. E ta ua le upu. O le upu ale atua. E te mu ai le Filipe asau ia te oe. Pea e tausi nei ma le whaamaoni ia fionga le atua i lowolanga. Aua te popole i upu ma tala fai mai a laulangi a te oe. Tuai pea. Ai na alo tua alo wanganga i le atua. Ko ngeki aku i le akua e ala i te talo. Ala i le anapongi. E le atua se o saula vale ali o laulangi e fati ngā mai o talinga.
Fa mole pupuni au talinga I upo matala laulang. E fa pupu te tele lawai. Lawa fionga pa ia. Moli maua ia au na moli maua I lea uso lea tua ngane lunga le ea lunga le penga ta fai lang. Fa pupu te tele ai lau fa longo fa le nganga. Ba lau va ai fa le nganga ia upu ia. O ai ai tala noa mai le upo le atua. Ia tama fai ona e tango e tuu te tonu ia te oe. Tama fai e tango ta ofi mau. Ta ofi le upo le atua ia te oe. Ba tuu I te tonu ia te oe Yesu ke riso e ve maari. Mfa ola I lo wola. O te whaatala le I lo wolanga. Ne I mau lo wolanga I le lalo langi. Mai le tele o tau sanga na e tau mawhai mai ai I to tono o whaala tanga le atua. E sinta mai temi pupu awa to e alu e laulangi. Saulom satan. Oka. Pi ia le atua ni tai au whai mai. O lo o tau I loa. O le na te whaia se a mio le lei. E maua lava e ia mai le alii. E tusa ma le alava a mio. Weva ai. O laua mio, e loa I oe laulangi. Tango e taa watu I tangata laua mio. Aua te taa watu I tangata o awale koa o laulangi. E leise tangata na te mawhaia. Ke loa le koa nga. Le koa nga ere umia ngala kui fafoi ole. Baka koa. Hallelujah. Ia le atua. Ai show watu laua mio. O le a mio ale tangata whaola ina. Le o se a mio ale tangata o le lalo langi. O laua a mio e te tautala whaalo alo ai. O laua a mio e te iloa ai le vao oe ma le isi o uso a tangata. O laua a mio e show atu ai. O laua a mio fo e tau atu ai le a inga te sau ai. Le a inga e te susuma iai lau susunga po lau a fionga. E loa I lau a mio. E loa I lau tautala. E loa ai o le te haluma fe avea I le whaai o paima la fai. A le rau tango e fai se mea leanga tau leanga ina ai le whaai le ai. Tango e show watu lo tangata whaola ina I le lalo langi. Tau watu le lalo langi le o oe o se tangata o lalo langi. O oe o le tangata o le langi. O oe wa saunialo o langa mo le langi. E le o oe o se tangata o lalo langi. Amen. Tau lai tangata la wa mio. A mio le leine. Oka. E fia I o tangata e. E loa le lei oe. E loa le lei oe tangata. Ona la wa mio. Fai o lo wa mio tau sa afia. E te le mangangana. E te le ai se upo te tau tala ai. Tu sa foi pe fai ni fono tanga I te tonu e kalesia. Ia e fa alongo lava I le ulu o le ainga. Aua ne e tau tala I te tonu o le fono tanga. Ngana le manino ale afionga pa ia le atua. Ile ai se leo se tina te tono le fonotanga. Fa lo longo mea uma tina e ala I tama. O le tama o ia o le ulo le ainga o le mea lava e fai mai ai le tama o le mea fo ina te savali ai. O le mea fo ina te faia. Ai le o fai le fonotanga mua oso tinga. Mua fai le tala tina ala ele tau tala mai pe saunoa mai le tama e tau lava ona a vea I tātou oni tina fa alolongo I mea lelei tina e usi tai I mea lelei a tatou va ai atu foi tamae fa le tonu oi e tau ana tatou fa sao hallelujah praise the Lord. Hallelujah. Ole upo le atua. Ole upo e ao ai tātou. Whapoto ai tātou le ami o tonu ale ali.
Oka, mai leo fai puna iwa. O tau ali foi. Ia o tau faia ia lava mea. Ia i lātou ina atu o ia le wha matau. Wai wai. O kou ali. O kou ka maloloa. Awa kou ki o la wha matau. Wha matau i tina, wha matau i whanau. Aia o tau i loa. O tau o ulu o ainga. Lale winga o le upu o le wha matau. Tu so lo tango wha fefe. O lo tango tamo fai se mea e wha fefe e le tina ma le whanau. Ia vea o se tamale lei. Ia vea o se tamai e alofa wha maoni i lauto o lua ma lau whanau. Angana nai fai mai fo ia le mika nai fitu. O tau tama. Ia o tau wha pele pele ia o tau wava. Oka. E se le maana yo. O le o le afionga pa ia le atua. E mana o mia i le atua. Le wha maoni o le roto tama. I le to o lua ma le whanau. O le toi whaia. Tala wha ula ula. Venga le maana ia. Ia le ali. Praise the Lord. Mana ia le. Ia le la vai foi tau potina. Mana ia le. Au tau whaitina tau whamatala mam tau. Mana ia le mele sa tala no il tina e sai pi furinga mai. O vainga mua nga. O lele o le tala lele e saurunga i mi ofu tau ato o toa mai le atua. So pe ang ufai ku temi o sola e. So tangata e alo tau. E tau i se ofu tau e kaunga i se mea kau. Langa e whainga e samaribari tau e au ngoma se mea tau. Whipping. E kaunga i se au penga e te aru mo e ke kau. Langa a whaia e se au penga e te tau. Ia meranga e mou e ki whaia inga pero mele kau whamakale tina. O mai whawhita auli pe kau kango mai kanka ia oe. E re ma whainga sawa osia. Langa fu lai lau au penga ki kau. Yes, hallelujah. O lau au penga la ki kau i pe ingo. Ne amaka mai il whai pasuto. Tango la whai kau whai pasu koru angai laru. A whai il manga ngai e yo au penga ngai. Langa kako kau ale kako ki kau i whai met kala kuspa i. Kako ke le kau ma. Kako ke le kau whare kingo. Kako ki tau whare ngata. Awali isini ma whai puli. Ma li puli uli o le neila lo langi. A toa maanganga le anga i mea o le langi. Awai. Langa e kemi ke vai e kure saure. Wa marusi saure fili. E ke whaia inga ia. Oh yes. Eske mi kako ke whaia inga i fili. Amen. Esea. Lang fu wale se me tau whale nganga ia kako. Amen. Almana o nganga o le ko ia kako. Le ringa manga o le ko ia kako. Inga ia. Inga ia se me tau ia kako ki kau whale nganga. That's right. Langa me whalinga le ringa tele ke psiano wa vai ma lek la ku folonga esea. Eska mai mea unga fwti whai mea lok. O le fia iai fo kongi solo esea. Le ai se me tau. Praise the Lord. Le se me tau whale nganga i kau o le kaua. Praise God. A ese ma nei o mo mole o tangata ma ngai mo tangata tau whale nganga. Ke lo se kai meo so fai e Hallelujah, Jesus. E ka kaua. Langa ka ko maka ni le kaua le fai. E kere aru i me leo yeis. E ke me kiamu a oe. E aru iles i oso iles i oso iles. A lafi les. So a o langa pa u mal pomu ya oe se me kalir pomu. Ran me ka fainga. A vo i saul le fanga ya oe. E ke la vea aisha. Langa le se me ke kalir ko. Ai le me kaunga fe me ya. Ora fa tu pe fa ma fa ku spo ya. Amen. Me ka o fa tu. Tal pungi fa tu aisha. E ke mi ki fa inga aisha. Mo le so fa tu. Amen. Kanga saua ska ka kope oe e fa ya ko ya ma. Se kia ngo fia o ngona. Me fa ngala ni ngo fa ya tu la tanga le mero go inga yalo ma fa nga pe ngo fa tala tina ma ngona ma sa mo.
ma kele le upu ala tala le fai la ka ko mo kwa fa tange mo de lo ko la meli e lo mi fa ngalo amen lo mi fa ngalo ko pon fa ku ngalo ala mele ka ku ki fa ye o le fa ngol malo le tua amen building the kingdom of God o ka ko ngol nga le fai akule o ka fa fa ku le lo ku le inga yola lo ku le ki be ka fa ku ma lo ku inga yola lo ku le be ka fa ku ku pe ma fa ku pe sei fa ola lo ku no that's right ele fa u fa pe ngal nga le tua that's right ala me ka ku ke fa le ma lo le ku inga ya ku pu ma lo le ku ma ya fa au pe inga ma lo le tua ma ya fa au pe inga fa nga wo le tua amen praise the Lord ka ko wa angi maka ngi le mele ke ro e ka ngi ke maka le mata ma ka nga ile le i ka ko ma ro le ngi ile ku la ma ya par mi ka ngi maka le e pe ele angol par mi mele tu e sia o nga ke lo ma kwa fa pe nga inga par mi e so se ko nga mea o akala fa mi fa wa malama wa ila le tino wa ila le mafau wa ila la ngona aisha ke lo fa punga la glory ala mele la kapenga le tua o i kia fa nga mai mele le aka ko fa ai mele nga e se mo mele nga tapenga u mar fa ngol malo le tua le ka ku kio ye e ka ka mo yengi me ka we ka we fa se va inga o se va tala le ai va ma nga ese le pulo tower fa tanga e ka wa iso pulo ki pulo e ka wa iso ka ye e ka wa iso fa ko ye kyo e ka ye me uma ya oi benga mo mo ka ke fa ye ka o le ka ke le va ya nga o ya so ka penga so ka penga le ka wo ele nga o ya nga ka fale tau fale nganga lo ki kala ngoa so ngaka ka penga le longo langa mole tu ye vai le ngau ya se me fa e se va file mua ata no file mu le kwaisha langa ka ngoi kala ngoi file mu le kwa aisha langa o yor file mu ele de si me le ku e fa ele ngau ya me le ku ele pa o vale me le ku e fa e file mu a me le ku a ke lo ai ngi mo me le ku pu ngir ke mi o ila ka ku ke lo mo me mro vale la la le pengo fa talentina mo nor ki nga nga ka ko wo ki pa yo mo fa ka ko ki pa yo fa ka ki pa yo e se me fa fa pengo ki nga e se me fa pengo tama alfa ko nga yo o meu mafkanga mafukanga mo le karesia ele tau sitina o ki nga ya ngari o avolong fa penga ya e ngo fo mai ku o ku ala ala ke mai ki nga ku piko ku nga ya le piko luma praise God ai lo luma ngo fo ki nga mela nga le ka ke va ai usa wa ki nga pu luma kope ki nga le malepi aisha la ko per ki nga la sung fanga le sung fa penga luma amen ai ngo fo le ya ki nga ku ai ngo fo ka mai luma ke va yo ye ma ngia a fa se fo kanga por ese kala nga fa e swala pule a maka file mu e fa ai le file mu aisha la la ye au penga le ka wale ka amen la e fa fi ka u fo ngoya amen eu fui me foi ngar ka ko ai ngai ka ko fa no ka ro fa ngai ka ko fa no pa maka ngol so mileno o ka maka kia e ki nga fa ya kuri ngai ala fa ya amen 2 weeks lang ma o samo hallelujah e ro fa tai le tu e o ka ngol kinga praise you Lord praise never po ai o mai ngai unis mai ako pisca ko wao amen o kele fa ya o amen ma eu faço e fai ka ko ka mo va ko mai amen mai fa pouco uma mau so ki nga ma ko mo foi o hallelujah tala no e o por ko amen amen that's right fai ma ko ro ku e fiafi
La nganga ma umalanga ma fenga malanga. Ai ngal ma fenga malanga baro. Pele ya uma. Ai ngai maua. Pa kaya ngai unis. O mai ya se foi ngai nefu mai ma ku karangoa fa soro por ko. Le mai mo se kamie e kwaro ke kafao. So sa walunga ma sengo walunga. Kela ngo le mau le fali. Al ma ngore ma ngai malkinga. Fa taile tu se ngore ni esen ma ngai o kusile. E kaunga ini au penga ki kaua. Amen. Melanga ma ngai ya ma wa ma mo for fale. E fa so por tu e kalango mo ya kariye skemi. Al ma ngai o fa so ke re malingi no makaisha. E mangu ya loko. Ngai fa ngau e uma ku me uma maka u ele uma se fa longo fa ko fa. Ngai o ya ma ko wo nga fa me ma ko lai nga ko pe ka nga ele lai. Ngai o ko fa ile lai mo ke kasi la kare lua. Aisha. Wole va o ia fie fa longo ko le ko. La ngoro pula le ku fa me kala dispo ye ke me e on e fa longo. Ele ka ju e fa longo ko le ko o ri fa ngo. That's right. O ka punge le tu nga wale ko ka la le tu nga Aisha. Wale fa ngo ko fa longo ya ko fa longo fo wole va ka nga langa. Wole va nga wa ku le ko le ko. E ke fa kurio karinga. E ke le fa longo le ko le ko. Le la ko fa longo nge le ko le ko. A wale fa ngo mo ka pungi na ngo. Me fo le sa mo tu planta lo vo wa fa fongo le ko le ko mo fa so le so nge. O tau a to mai le ku ke kau a wa ke kau ya penga fala lo langi nga le maliu me mo wa ai kau fa le nga mai kau ya penga fala nga fa ya ke mang malo ai mo lo wa ngo de lang Aisha langa ke kau fa le nga pe ya ka ko fa kau nga le makanga kala le ka kinga fa mal malama ba ya lango lo ku la fongo nga nga mai ka ko ke ola im ka ko maka ye ma sei ko fa fangu mai ka ko mai la pero ka ko lai ye a pero ka ma mo ki nga ya yo waso ngor funga dele ele se ser kala amu ya ngai ma ko fa tai nei ma ko dia mai e ka val se fulu ka iva se fulu ka se la ko sang o ai maku wa se la ko sang se lo mo ku amen am ia la ko aya ka ko fasiri aya ka ko ke ulia ya tam sang e ka mo ye nga sa ka ko wa yo ka ko maku me foi le telefone fa ngau a e fa longo mani fiafi ava lo ka mama ava lo kinga amen nanga i kami ko ke fiwe wa ko fa lo wa ku pula wa se pula menga le ngo fa ko lo fa ku nga lo ku ka ko me ye fa amen praise the Lord ka ku kero me ka fa ngi lo ku nga ye kupu de lo ku ma ya ola ma kelen ku pe lo ku no we lo nga e lo fi nga lo nga ku nga me ka ko ele a me ka ko le ku fa puku nga kupe e fa oni fa sa ma fa yengi ya manya ka ko ma ye fa la ka ko la fa me ya fa fe la ka a nga fi me ye su fa fe ka nga ave lo fa sa ele ve ka fa ye pa le o nga le ku amen praise the Lord sa moro o tu pele telefone le wo pa ai ku lo so mire kangi le loko kangi uwa fo i me sa mo maka me mo se que mi maquia sava para solo aí ale ngofo fale kalo pai ma vai caucus pa ia a ka ke kangi lo ka ai ku ngor ki vi o fai me le ka le ka vale la vevea e fai la tala le ka ko lo ngi fa pe ka ko ia un so ele le ai se fa uta ale ai se fa uta ma ngi la ka mai ka vale poco e ka vale mo lo le senga ka vale aya misi le fa uta amen kwale lo al me ngor ki boi wole me fai le loko wole se au penga le se fa to tua amen wole se au penga ka wole ka wa
Wale se au penga mafaya yonga o fa kali ke isi se yalu se kusava ngo de sile ruma isa o le loko ale a fainga ya isa ele mafai sa pali se va sa ningo talali le se file mu le ai se vai fale nga o le se talali le menga le misi ya ka kusa mo ba misi le lo fa ile tu o kar papa ku yo fongo le fa samo o kar papa ku yo fa sala fa samo ar kai mi ku mo sa ninga ku mo ko mo le fa fo ola me kwai acha wale ai ma sa o penga ka le sa o penga ka o fili la sa fa fo o so fa fili fa fo le sa o penga fa le nganga le sa me ka fa le nganga. Praise the Lord. Hallelujah. Menga na kup nga papa ku yo kongo fa sala u pole tua ma ngai u pole ku nga mai fa fo o ve ku ma kan o so fa fili o so fa fili ma sa o fili acha nga le se me tau fa le nga le se me ka wa ya mo oi e le so pulo e le so fi fata e le se vai le se fuspa ava ye me ka wa ya mo e ora ya ma se me nga le ringa vai perché marosi e ka mo u pole ko con le kum sa mo nga no mai fa fo o le si e nga sa pali mai fa fo ma fa sa fe ula mai fa fo pusa mai fa fo o ka mo fa mama lama le i si fa nga uli sa mo e lo sa fa nga ka ma ko le u le ko pala au ko fa lama ile u pole tu fa ka sa fa nga sa me ka me o nephew praise the Lord o nieces e lo pe kaya ya kia o ku fa ko pe ko ke fe kaya ele fai sipiero un ku ya ko ka pero la ngole vonga ngari sa o le halu se me ngofu se ya se ka wa ku mele nga ore ku ka wa ku ya ko amen la nga kinga inga le kinga ore ku male mal ore ku you are the vessel for God o ko we fi le ku ala mele o ko fa nga hali ka wo amen nga ku fa ka ye ma fa nga malanga mutina amen e ma kere yo ma ka fa ala fa tai le tu fa ka wa mo se kai me fa yenga ki li vai lo pele si fa lo nga ka ala nga avea ka mene ala ka wa yes pe fe u ala karingo ola uri ye ngo fa ye ka wa ni fa o fa ngo fo la lo o fa ya pa lo le me ko karinga amen kele ko pala o ko ka wa per mera a umar kausanga ngi pele va falo ku a umar kausanga ngi ko sa kausanga le umar kausanga le ko kele ese mamenga ku ke fai ko wa ku ya ko sa valida worket amen kilo malingi lo maka ela ngona ele fi ko kala ma amen upunga le rofa menga le fai ko sa unga ma lo le ku amen awangi e alu ka fai ka fa kumu se loku fa kumu ve vela fo conversar ele me chama ai alo kaudo pu faulo nga ka ngai saulo le fa ka hu nga amen praise the Lord pena o e mala fa ngau I never fail that's right ele fail asia ka penga men nga o ile tu amen menga le ka wo kala le markusira hallelujah ka wo le ya yo of tawe ki ka wo vai ka ka le vai au ka le ka ko ke ka fe mai vai ka mo le vai ngari ma e yo se furfa o que le ka mo ka ye que le ka mo ma sa ngari vai ali o po luri manganga le ngor vangi mimo sau matangata awali isili ma fai pule ma li ol poliuli ole nei la lolangi a toa maanganga leanga i mea o ile la vai mele ko ke kau menga ka u ai le ya yo ka ke kau menga ka wenga le fa ko ku ke ku ai lo fa ko stand by faith a kau o se kai me ke ko so le fini e ke ku lo fa ko ma fa ya ku ai
And what's it? Yes. That's right. Amen. A sau le fili, ba ba yo nganga le anga o le langi o vangi ngimo. Anga o menga le kau ke kau e ke le ai yo maka. Yes. Amen. Alan me le fai. E ke yo pa ura, ke yo pa ura, ke yo fai o le asia. Anga ke le lo aku ala sau le fili kili o asia. O le au sau me kau. A pekele ilo aku sesi pekele va ai sesi a yai no fa ko ku e ke ku e fiu le ri lo longe e lu e Yes. amen sa molo o tinu pe okay langa fa al tanga o le fa al tanga nga o ka wa ku po le ku pe ika ka nga ka po le ku ala ka wa e fa manga ku pe ya o Amen. ma ke ku pe ma ka wa ku ya o po le ku pekele fia peke ika po oi wa escola sipi fa fia po kelo ki keri o kelo ki piloma mau si piloma nga mo o kuspa ia la ku wa u de se fa longa mo e mo pe ka pe ya o me mo o le ku I never fail ke fa manga ku pe ke fa manga ku pe ke fa manga ku pe Praise the Lord. Hallelujah. le ka ko ke fa le maro le tu Amen. Praise le ka ko kom fa le maro le ku ka ko kom fa lo ma fa ku lo a ka ko fa le maro le ku ke roi e mga mi ka ko fa kas o ke mga ke fa maro nga oi o fa le maro le ku we are all together band together fil ngaro nga le ku o mai i ka ko fa kas ke roi e au le maro le ku kupu le maro le ku Praise the Lord. a fa ke mga fa wala roku fa ku wala roku ma fa ia roku ke roi e ke fiu e fa ia me e le o le ola e fa ia ku mu le e ma fa ia nga le lo ma fa ia ku mu lo ku ma le le la unga ai ro mga o le ku amen anga ro mo sa o pe ma le wala fa ia ai le ni si lo ku a sa o la wala fa lo ke lo e ke fa lo mo inga le ma marbo le ku ia me le fa asia la ke fa ia le me le mga o le ku Oh yes. fau le malo le ku inga ia nge yo ka ku ko le langi ma le rola fou le fa kali me le ku mo o ma a fa yo nga ke mai wa ni mai nge e ke ngofo mo o le wo fa ke stand by faith ia sa me ta we ke ku mo o ma ngofo mo a fa fo le ia manga ongo lo loko le ia me le ke nga ngau e we manga o a wo le fa fa ki ngo sha e le ia se me ka kau anga i se me kau. Thank you, Jesus. So se kau wa ka kau anga i se me kau. Le kua kingo, ma le kua whare nganga e ka kau wa. Nga i se me kau, e ale me kau. E hawa le me kau maha ngai ale. E ke whero mai mo e, pe au ke pole wha pesi i eskola sipi le lei. E pole alo vai maro vale pe yo au. Vai, ke le maa, e kala, au ke le maa i tala le lei ale atua. Claro, pe kau swa faule. Amen. Fa manguia mai le tua le fia. O lo punga le ku fa swa mo ka ku ni fia. Pe lo fu fa manguia inga lo lo. Thank you, Lord. Ala fo se upu va ku ni aso le kau mo lo fingalo sa mo lo pele. Au keika. Yeah, it's O le va alfa tanga lo fa pe kau mai e mo mori ang si mene. O fa so ala vo upo le ku. A e fi fa longo ye vi ia le tu a e fi fa longo fo ye vi ia le ri but I'm still pray for you o talo pe mo ia fa winga lo fa longo ia va ko le ko me le lo lo ma ia kupu e pero ma fi e ma ke a pe e fai le fina ngalo le ko ia ora punga le tu me ka ko fa tai fo na la inga la fa so ni ya so ia make sure ka fai ngi ia au mai lo pole ko inga ia fa pa ringi me al ko mga ongol ngi yaso mai makeri ku ya fa maru dua e ese mga ongol nga mai si ga va ku pe fa mo ali mo lo su fa ton e lo se mai e lo se siame e ye se a ingol na mia mai sa mo ye sa ma ri angle li e mo mai se pe pa fa nga ruenga e si nai fa na wo manguia mai se ya ai wa fio mai
ia fa lave le se pe pa fenga ruenga me la fa fonga mai e Samaria le le ke lo fa ile tua a fengo fie me se pe pa fenga ruenga me nga ki ai pe ke si la fie me mo me se pe fenga ruenga fa mo fa so tai mai le va fa tanga o le 021 090 486 3 o ruatashi o iwa o fava luono tol pa so kai me va fa tanga ia ma ke kalo ia fa manguia le tu ia ki o Samaria le le pe a fa ia ke ia inga mai si manga o ngale wa mai me Samoa ia e manga mi se pe pa fa ngalwen ia walta fa ngol pepa a fa vo le fa fonga mai o ke fa ia Nansen le ke ngi si la fa ngol fia mi se pepa ia fa unga ia fa munga tele le tua God bless you all faz tato talo matu fa tai ia o te mal ni yasu fa tai lo fa tai lo fa unga la mona le yelo pai mai la mona foi lo ma fa daro le tua le lo tomo fina ngalo ila to ma sa fa lo ma mo sa no o le ma talo te ma fa manuia oi fu si Samaria le ia le mai le fa mo ma le request wa mai le tua fa manuia le fale no o Yesu amen amen ya le thank you Lord salam thank